Täna räägin teile uuest võimalusest, mis internet on meile taas loonud, nimelt kollektiivse ostmise jõud. Juba eelmise aasta lõpus Euroopas laineid löönud mõte on nüüd üle maailma jõudnud ja jõudu kogunud. Tegemist on veebilehtedega, kus tehakse erinevaid pakkumisi tavaliselt päevaselt, stiilis teatripiletid, õhtusöögid, lõõgastuspaketid, lõbustused ja säärased voucherid. Kõigil on võimalus nende koduleheküljel siis kaupa pakutud hinnaga sellele pakkumist teha. Kui saavutatakse piisav arv kliente, ehk huvilisi, siis enamasti see võib olla umbes 100 inimest, siis saavad kõik omale voucheri ja deal toimu. Kui seda ei toimu, siis tuleb uus pakkumine ja minnakse edasi. Kes on tegijad sellel? Ilmselt, kui mitte kõige esimene, siis kindlasti suurim täna Euroopas on Groupon, kes on Saksast pärit ettevõtte väga suure investorite baasiga, kel on üle Euroopa eri kaubamärkide all, näiteks UK's My City Deal. Pakkumise palju. Neist on kirjutanud CNN, Times, Forbes, nad on väga tugevad ja see on uus asi. Tegelikkuses on neid pakkujaid väga palju, näiteks puhtelt Inglismaal neid veel 2017 tegijad. Kui reisite välismaal, siis kindlasti vaadake Grouponi ja liituge nende pakkumistega, need on tihti väga head. Groupon ei ole veel Eestisse jõudnud, küll aga on meie kodumaale loodud mitmeid teisi eri võimalusi. Näiteks suurim neist on täna tegutsev Cherry. Suurim puhtalt välimuse ja pakkumiste ja liikluse põhjal, millel näiteks Facebookis üle 6500 fänni ehk potentsiaalse kliendi ja pakub igapäeva uusi diile. Lisaks on suurt kõlapinda leidnud ka seller.ee, kuid selle käivitumist võib jääda veel ootama, kuigi see ehitati hästi üles klientide arvamuste põhjal ja neid kuulates, kuid nüüd projekt peatati. Loodame parimat, et see siiski käima läheb. Lisaks on veel vähem tuntud kupong.ee, kus ka väiksem ja vaiksem koht, aga kindlasti tasub pilk peal hoida. Need lingid leiate kõik siit alt, nii et ärge tundke muret. Sellega seoses on tekinud üks väga huvitav linnalegend UK's, samamoodi nagu oli sendijooksente kohta Eestis. Kui sendijooksente puhul väideti, et nende korraldajad teevad ise oma pakkumisi sinna, mitte reaalse pakkumisi, siis et saada rohkem raha, siis täna, et motiveerida inimesi, keritakse ise registreerimise arvu kunstlikult üles, ehk kliente saadakse rohkem, samas ei tea, kui palju see reaalse kliente, palju kunstkliente on. Nii et tasub silmad kõrvad lahti hoida, kui see midagi kahtles toimub, aga samas on see muidugi super lahendus kaupmehele. Ta saab müüa suures koguses, inimesed saavad soodselt kätte, win-win olukord, mõlemad võidavad. Ja koostöös peitub jõud ja internet teeb selle võimalikuks. Nii et lennukaid ideid. Tšau!